Nedi ape lang hitaya ape amarakka ape lang hitaya ape amarakka ape lang hitaya. 3, 2, 1. Good evening. This is Abhinha Buddhist Vihara in Los Angeles. We have been chanting Jataka parables this rainy season in our temple. Today, Venerable Dr. Udagamas Mangala Mahathera going to chanting this 13th Jataka parable which we are chanting. Also, reader is Sam Lopez, young man, sponsored by our Dr. Kumari Karunasiri and our sister Karunasiri. Also joined with them Taru and Nilu, two daughters. They want to share these meditorial deeds. Departed our sisters, father passed away to share with him. Also Kumari's mother passed away. We want to share with them these meditorial deeds. Same time to bless upon Kumari's father and sister's mother to have a wonderful, healthy, successful life. They are living in Sri Lanka. Have a wonderful day. Please listen to the chanting. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Tavada ek samayek Budurajanan vanse Devuram vera vedavasana sek ek upasakaya kuha mahalu tera kenekun arabaya me jatakaya vadalaseka sabat nuwara vasaya karannau yahalu dedenek muwauya ovun ature ek kenek පැවිදි
දිව දවසක් පාසා උපාසකයාගේ ගෙට වඩනාසේක. උපාසක තෙම තෙරුන් වහන්සේට ආහාර පිළිගන්වා තෙමේද ආහාර අනුභව කොට උන්වහන්සේ විහාරයට අවුත් සූර්යයා අස්තංගත වන තැන් දක්වා ඔබිනොබ කතා කිරීමෙන් හිඳ නුවරට යන්නේය. තෙරුන් වහන්සේද නුවර මහසල් දොර දක්වා ඒ උපාසකයා එක්ව ගොස් නවත්නාසේක. ඒ දෙදෙනාගේ විශ්වාස බව භික්ෂුන් වහන්සේ අතුරෙහි ප්‍රකාශ වූයේය. ඉක්බිත්ෙන් එක් දවසක් භික්ෂු ඔවුන් දෙදෙනාගේ විශ්වාස කතාව කියමින් දම් සභා මණ්ඩපයේ උන්නාහුය. සර්වඥයන් වහන්සේ වැඩ වදාරා මහණෙනි මේ දම් සභාවෙහි දැන් මා එන්නට පූර්ව භාගයෙහි කවර කතාවකින් යුක්තව උන්නාහුදැයි විචාරා ස්වාමීන් වහන්සේ මෙනම් කතාවකිනැයි දැන්නූ කල්හි සර්වඥයන් වහන්සේ වදාරණසේක. මහණෙනි මොහු දෙදෙනා විශ්වාස වූවෝ දැන් මතු නොවේ පෙරත් විශ්වාස වූවාහු යයි වදාරා ඉකුත්වත් දක්වා වදාළසේක.
යට ගිය දවස බරණැස් නුවර බ්‍රහ්මදත්ත නම් රජ්ජුරු කෙනෙකුන් රාජ්‍යය කරන කල්හි අප මහා බෝසතාණන් වහන්සේ ඒ රජහට අමාත්‍යයෙක් වූසේක. එකල්හි එක් සුනඛයෙක් මගුල් ඇත්හලට ගොස් මගුල් ඇතා අනුභව කරන තන්හි වැටුණා වූ බත්හුළු අනුභව කරන්නේය. ඒ සුනඛතෙම ඒ ආරයෙන්ම වැඩෙනු ලබන්නේ මගුලතාට විශ්වාස වූයේය. සුනඛයා හස්තියාගේ සමීපයෙන්ම අනුභව කරන්නේය. දෙදෙනම වෙන්ව වසන්නට නොහැකි වෙති. සුනඛතෙම හස්තියාගේ සොඬගෙන ඔබිනොබ කෙරෙමින් කෙළනේය. එසේ කල්හි එක් දවසක් පිටිසර වැසි ග්‍රාම්‍ය මනුස්සයෙක් ඇත් ගොවාට මිලදී ඒ සුනඛයා ගෙන තමාගේ ගමට ගියේය. එතැන් පටන් ඒ හස්තියා සුනඛයා නොදක්නේ ගොදුරු අනුභව නොකරන්නේය. පැන් නොබොන්නේය. නොම නහන්නේය. ඒ කාරණය රජහට දැන්නුවාය. රජ්ජුරුවෝ බෝධිසත්වයන් වහන්සේට වදාරණසේක් යව් පණ්ඩිතයෙනි දැනගනුව කවර කාරණයකින් හස්තිරාජතෙම මෙලෙස කරන්නේදැයි
කියා යැවූසේක. බෝධිසත්වයන් වහන්සේ හස්තිශාලාවට ගොස් හස්තියාගේ දොම්නස් බැව්දැන මොහුගේ ශරීරයෙහි රෝගයක් නොපෙනෙන්නේය. මොහුගේ වනාහි කිසි කෙනෙකුන් හා සමග විශ්වාස බවක් ඇද්දෝහොයි විචාල සේක. ස්වාමීන් වහන්සේ එක් සුනඛයකු හා එක්ව බලවත් මිත්‍රකමක් ඇත්තේ යයි කීය. දැන් ඒ සුනඛයා කොයිදැයි විචාල සේක. එක් මනුෂ්‍යයෙකු විසින් ගෙන යන ලද්දේය. ඔහු වාසය කරන තැන් දන්නේදැයි කීසේක. ස්වාමීන් වහන්සේ නොදනිමි කීය. බෝධිසත්වයන් වහන්සේ රජුගේ සමීපයට ගොස් මහරජුරුවන් වහන්සේ හස්තියාට කිසි ආබාධයක් නැත්තේය. ඕහට වනාහි එක් සුනඛයකු හා සමග බලවත් විශ්වාසයක් වූයේය. ඒ සුනඛයා නොදක්නා වූ හස්ති රාජතෙම භෝජනය අනුභව නොකෙරෙයි සිතමි කියා මෙසේ කීසේක. මහරජ බතට පළමු කොට දෙන කටුක භයිසජ්ජයෙන් යුක්ත පිඬු ගන්නට නොපොහොසත පිඬු කොට දෙන භෝජනය ගන්නට නොපොහොසත කුසතනද අනුභව කරන්නට නොපොහොසත
නහන වේලෙහි ශරීරාවර්තනය කරන්නටද නොපොහොසත නිරන්තර දර්ශනය හේතු කොටගෙන හස්තිරාජතෙම සුනඛයා කෙරෙහි ස්නේහ කෙලෙයයි සිතමි හිසේක මෙසේ යමක් ඒ හස්තිරාජයා කරන්නට නොහැකිද ඒ සියල්ලම රජහට දැන්නෝසේක රංජුරුවෝ බෝධිසත්වයන් වහන්සේගේ වචනය අසා පණ්ඩිතයන් වහන්ස දැන් කවරක් කටයුතුදැයි විචාල සේක අපගේ මගුලතාගේ යහළු සුනඛතෙම එක් ගම්වැසි මනුෂ්‍යයෙක් ගෙන ගියේය යමෙක් හුගේ ගෙයි ඒ සුනඛයා දුටුවොත් ඕහට මෙබඳු දඩයයි කියා බෙරලවා මහරජයි කීසේක රජතෙම එලෙස කරවූයේය ඒ ප්‍රවෘත්තිය අසා ඒ පුරුෂතෙම සුනඛයා හැරියේය සුනඛතෙම සීග්‍රයෙන් ගොත් හස්තියාගේ සමීපයට ගියේය හස්තිතෙම සුනඛයා සොඬින්ගෙන කුම්භස්තලයෙහි තබා හඬා වැළප පියා කුම්භස්තලයෙන් බස්වා ඔහු විසින් ආහාරය අනුභව කළ කල්හි පසුව තෙමේ අනුභව කෙලේය තිරස්චීනයාගේ අභිප්‍රාය දක්නේයයි කියා රජ්ජුරුවෝ බෝධිසත්වයන් වහන්සේට මහත් අයිස්ව
වර්යය දුන්සේක ශාස්ත්‍රෝන් වහන්සේ වදාරනසේක් මහණෙනි මුහුද දෙන පළමුත් විශ්වාස වූවාහු යයි කියා මේ ධර්ම දේශනාව ගෙන හැර දක්වා චතුස්සත්‍ය දේශනාව වදාරා පුරාපර සන්ධි ගලපා මේ අභින්හ ජාතකය නිමවා වදාළසේක. එසමයෙහි සුනඛතෙම දැන් මේ උපාසක වූයේය. හස්තිතෙම දැන් මේ මහල්ලක ස්ථවිර වූයේය. පණ්ඩිත අමාත්‍යව උපන්නෙම් වනාහි තිලෝගුරු සම්්‍යක් සම්බුදු රජ වූ මම්ම වේදැයි තමන් වහන්සේ දක්වා වදාළසේක. Before the time of this story, people in Asia used to say that would never be a time when an elephant and a dog would be friends. Elephants simply do not like dogs, and dogs were afraid of elephants. When dogs are frightened by those who are bigger than they are, they often bark very loudly. To cover up their fear, when dogs used to do this when they saw elephants, the elephants would get annoyed and chase them. Elephants had no patience at all when it came to dogs. Even if a dog were quiet and still, a nearby elephant would automatically attack him. This is why everybody agreed that elephants and dogs were natural enemies, just like lions and tigers, or cats and mice. Once upon a time, there was a royal bull elephant who was very well fed and cared for. In the neighborhood of the elephant shed, there was a scrawny, poorly fed stray dog. He was attracted by the smell of the rich, sweet rice being fed to the royal elephant. So he began sneaking into the shed and eating the wonderful rice that fell from the elephant's mouth. He liked it so much that soon he would eat nowhere else. While enjoying his food, the big, mighty elephant did not notice the tiny stray dog. By eating such rich food, the once underfed dog gradually got bigger and stronger and became very handsome looking. The good-natured elephant began to notice him. Since the dog had gotten used to being around the elephant, he had lost his fear. So he did not bark at him. Because he was not annoyed by the friendly dog elephant, the elephant gradually got used to him. Slowly, they became friendlier and friendlier with each other. Before long, neither would eat without the other, and they enjoyed spending their time together. When they played, the dog would grab the elephant's heavy trunk, and the elephant would swing him from forward and backward, from side to side, up and down, and even in circles. So it was
that they became best friends and wanted never to be separated. Then one day, a man from a remote village who was visiting the city passed by the elephant shed. He saw the frisky dog who had become stronger and beautiful. He bought him from the mahout, even though he didn't really own him. He took him back to his home village without anyone knowing where that was. Of course, the royal bull elephant became very sad since he missed his best friend, the dog. He became so sad that he didn't want to do anything, not even drink or bathe. So the mahout had to report this to the king, although he said nothing about selling the friendly dog. It just so happened that the king had an intelligent minister who was known for his understanding of animals. So he told him to go and find out the reason for the elephant's condition. The wise minister went to the elephant shed. He saw at once that the royal bull elephant was very sad. He thought, "This once happy elephant does not appear to be sick in any way, but I have seen this condition before in men and animals alike. The elephant is grief-stricken, probably due to the loss of a very dear friend." Then he said to the guards and attendants, "I find no sickness. He seems to be grieving. Do you know if this elephant had a very close friend with anyone?" They told him how the royal elephant and the stray dog were best friends. "What happened to the stray dog?" asked the minister. "He was taken by an unknown man," they replied, "and we don't know where he is now." The minister returned to the king and said, "Your Majesty, I am happy to say your elephant is not sick." As strange as it may sound, he became best friends with the stray dog. Since the dog has been taken away, the elephant's grief-stricken and does not feel like eating or drinking or bathing. This is my opinion. The king said, "Friendship is one of life's most wonderful things. My minister, how can we bring back my elephant's friend and make him happy again?" "My lord," replied the minister, "I suggest you make an official announcement that whoever has the dog who used to live in the royal elephant's shed will be fined." This was done, and when the villager heard of it, he released the dog from his house. He was filled with great happiness and ran as fast as he could straight back to his best friend, the royal bull elephant. The elephant was so overjoyed that he picked up his friend with his trunk and sat on him. The happy dog wagged his tail, while the elephant sparkled with delight. They both lived happily ever after. Meanwhile, the king was very pleased by his elephant's full recovery. He was amazed that his minister seemed to be able to read the mind of an elephant, so he rewarded him appropriately. The moral is, even natural enemies can become best friends. Good evening. Thank you, Honorable Dr. Udagam Naikathira, for your chanting of the Jataka tales tonight. We also wish to thank our sponsors, Mr. Tissa Karnasiri and Dr. Kumari Karnasiri. In addition, thanks goes out to Sam Lopez, who presented the essence of the story in English. Also, we would like to thank Venerable Dhammaruchi, who produced webcast every evening here. We will see you all tomorrow evening at 7 p.m. for another story from the Buddha's past. Good night. පන්සල අපේ පන්සල
අපේ කම රැක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා ගමේ පන්සල අපේ පන්සල